Naša istorija je nepoznata, naša istinita istorija je sakrivena i u skrivanju naše istorije pošlo se od 3 pretpostavke. Prva pretpostavka je, odnosno prva podvala, da kažem, je promjena datuma. Znači, naš stari srpski pravoslavni kalendar, po kome se kosovski boj odvio je 6897. godine, uzet ću njega kao reper, što je pretvoreno u ovaj lažni naš, ovo nije naš kalendar, nego je to zvanični kalendar. Možemo tako da ga usvojimo. Znači, kazuje da je pravoslavljen, što nije tačno. Dalje, naš govor kojim se ovratilo, izborilo ili divanilo, sada je pretvoren u ovaj pravopis gde smo mi Srpovi, a nismo Srbi, tako, gde mi pričamo srpski, a ne srpski. Znači, po tome, kogod, kao što se ja služim svojom logikom, dolazim do zaključka da su moji preci živjeli, znači, u 17. i 18. veku i ja potičem od njih i onda, ako se to tako posmatra, mi jesmo direktni i zakoniti potomci Svete Loze Nemanjića, odnosno od drugoga sina, Vukana. Znači, i ja sam ovde kod vas iznao prvi put u javnosti da je moj, znači, čukun deda, u stvari kralj Đorđe Nemanjić.